je main gotna tamong mani sala ke suprogo ang poila ano angapro Umakanta Academy unit ke sanama thangmani student organization ni ke ano apruno masa sagni cluster ni masa ano call khaimani pore bono samane sawo beyond the sini mane bini mung beyond ta ke ang so beyond the sini amti problem khengang saka ang ko jagat kere ang apu recording bang Simon to amti opo yang jodot mane call khai ke ang recording to ni uta ke ang saka ang jagat kere ang mane pokra ang bono sengnai kana tam bepar tamong kha Ingke omuni pore no borok ang astapula puru thang dong mane no ang apru borok call khailia ang apru bijeng ni call khaiman lia ingke ang tongma astapulti lai tongmani borok kobang ma nogei ang bono bonuk khai ke bang mane ani scooty toni simi ang mane thanga bini loge ani helmet khulukama tonno borok pura attack khaise ka ar ano nogi attack khai mani karon ke borok waisa last year kali puja honni kmart gana kaisang onek age news bahai mani apru Kemat kan anu joto miliki anu bakru bumani. Ingke omuti ang mane FI mane haimani ingke bakru mutual lung taka SDPO sarbo singno miliri mutual khari ka. Ingke tarpore the next time borok teisa bakru SDPO samani singno mane te next time jemon amti ta ungthu. Ingke to borok teisa anu amti khai bukha mia nor nukhana video rok bo ingke ani rok bama audio rok bo to borok ni je recording khai jakang. Singno ingke bono to te bono bukha mia. acha nona ke taune bagai bukha Anong gangke agi mo sangat tangke agi ni di bosor kakapok gai je borok ano rihinai ko oyon de bene bini je bojak je borok baso tongo aban di tol tong mani je chubo je boi tong ab borok an tol tong mani kare pruni gai ani kasaro agi contact tong do gai kasaro number kamai tanga gai number kamai ang bono Instagram mo text ke number samai ga pro bo ayang te bini yang te yang text kemani no mane an text no gai bini yang te bo text ke gai text yang bo wala ke ang kolai ga topon abu pun pai tanga gai bini dara song asara ini bin dara song go an tol tong mani gai classmate tong mani wan sorok kono gai boro bo tong mani tam sane boro ano saka an mungko se bai se badi ti ta wala ga badi pai ke gai bo tam sane bare puru bo uddo di ci kon na bagai wala tam ne mane ba pai ke gai us kango engko Friday dino Friday engko Saret House ni a dukan ro tong jaga wati bawa ni sing pathang mane ga pro ang bin dara be maleri ro ang ta borok tong thasi mai gai bin dara no ang dolba obviously ang sanai no bahai tong bonang kenje kai sang gai an logi ko an dol bo tong mane bo nuka gai asala mane kok soi thang bai ga gabon pora asala phayo mane kok soi thang bai ga gabon pora asala phayo ano sunga mana anti sini ga mo sini ba sini an sodanga bo bini mo saka gabon pore mana abon akok ti sai bano daga soba kaya bisa ni abo apa ke suro bani den ga miang gai abon te kok sana phaimani mane karon an dus kriaro mana ab metro gen chho je tam thanai Google Pay yang text khai ko sabon nok mane abori no bori mo kitama mo ko rikai jama dia biang ne amo bo paratang semia but bo tam thanai tak no Rikari jomat tiana nok tax khai nai amo buja kam tai da adi bo abo kari ota ko Nah, cela ako kari na boyfriend ta dikari ni. आज bunai ke saba nono je tabo sanai tabo bunai ta ari kari na boyfriend nang kam ke saba abo ke oyon dep mana bo group ti hayo dotono jing khoro busuk borok bangu jeng thangai mana angkai just clear khana mu songman ra ang ya nei abo se kok se sana relia thangai bo helmet khoro gai ko bo jemon samani thangai jeng basa dorok se borok buna start kare iko sini jagro kuka torak play kurang goi buka ar ka sin boro rato tang brand dikro abro kuno size malia sabo buka kuno samia maro je video seng nukmani no abo je viral aro nukmani asung taron jeng ko saimaka abo no nai no sengbo Ingke no sab buka saimane jeng oro thano hai yang ti public bo chungno nek help khaiga ingke public bo ke help tabu bor nik bo yang bokhor masa phati kana ingke mo chung sai se maya chung to buzagai to jeta chung dusung go chung to buzagi to chung kini se ke bo dol mul ke bokre chung kini যদি দল কবাং গে chung amti kai tebo kabang ma bor nukha mo chini boro tebo se kri chung bo ang bor nugi sajung nugi sang thangmani amo je tabu kai bor ni masani bokhor phati ga tabu kai allegation chung no thepai to je chung se bokhor phati diu na chung to kalai jak mulai jak background mo ani or pura ngodi se maya an mo bo puri ja goro pura no khomia no khorong ni da chung ang bor sajung nugi je ang oboi na thangmani
Engke angkai wan suka kok sawi saicung bo liu kok banglai mane bini loge boro tongke tang boro ang bo kaisa tabo kaisa poso tong gang bo anti jao kalaina bo musum ya. Engke ang bono saicung nuge angkai wan suka o celabo jon kol khai o celano ang nukha. Engke o celano jon nukha ang wan suka jano kol khai nita jano kol khai rihmani. Engke ang bono nuge ang wan suka kok sawi pai nai. Je mato ang mukhang ani helmet khulu ko mato jo to attack khai sika. Bos chala amo no je ring. Sagni close kori nei. Khara busuk ni mungin no ke sika. Oro tabo mo Sagni close kor Rojot Pal Somrat Ghosh age botongo ano buna puro. Engke te kaisa khai Sommongol Sen at yo oni mu jeno sung video no ka engke tabo Oji Sarbo Saka ko ekjon 25 jon rok amdi rok tongo bor muna ka mane action ha nai nai. Gamia ni jo kotana buringi bagai si kok bang laiban kalayo. mo burin bagai bang ma kalaya Gai abo a borok se je mia chona bunai bo sa ba de ka kariu gatago ko ri kari joma tele saji man sopati. Hai mana audio ang bono audio record khai ang bono direction ka no kun dino ulta pula ga sara saka mane bano asala ang mure usaudo je ang bono ulta pula text kuna atiya an tam din dorkar bo nang ade kok sarane an dor se bo ka ja jodi jem wala thangke bo asuk borok ka bang ma bor jodo gym mane gym kai hydro borok amting na engke chung jodi age standing khai bo khaise maya chung ase borok ka man chung bike dujon thangke mane bulai man ba engke borok sa age chung mane ang helmet khuluk do mato no attack khaise ka ang waisa age bo amting kha Boro jaga amo boro jaga. asta boni thik ekdom dukan bus kang dukan bus Koite rong nama time. 8 8 nisime 8:30 na abon kasaro eto 8 na puro ang meeting 8